No somos niños ni viejos, sino todo lo contrario. Cuando han visto un niño bueno con un rifle de mano, la escuela no nos gustó ni el trabajo de oficina. El interno ya aburrió, queremos adrenalina. Los niños somos de acción, la montaña patrocina. Tenemos cinta de fresas, la verdad que no lo creo. Si nos ven con la cerveza, el pan no brinda con ellos. Tenemos los aparatos, tenemos los presupuestos. Cuando somos varios, somos los que debemos. Su gente respetamos, y si no vamos por ellos, dormimos con la pechera y con el cuerno por un lado. Departamento de quejas, ese tiempo lo cerramos. Atacamos como hormigas y los hacemos pedazos. Me cuadro con los menores, con los hijos del patrón. ¿Cómo están mis chavalones? Todo tranquilo, señor. Saludan con la mirada porque llevan mucha prisa. Son gente muy educada que el ego no los domina. No se olviden de su raza y menos de quien los cuida. Los niños andamos fuertes, patrullando Culiacán. Son todos los plebes de 20 que se matan por llevar. Analizando los caminos como el cuerno alemán. Aquí hay más cuernos de chivo que ahí les esparezan. Cuando los niños se mueven, no es para felicitar. La empresa tiró la orden y el cabo les dijo serios: están listos para las 11, probablemente los veo. Los trenes por el radio, los explico en el camino. Deben andar con cuidado, el Ivana Silva ha dicho. Saben que nunca rapeamos, somos como el reloj suizo. Unos con la barba larga y otros andan rasurero. De Pontón y Montana se les vieron los chavalos. Atacamos como hormigas, los ninis son de cuidado. Ahí quedaron los ninis, ¿no?